Right, nigwe nontu bwa kwithira na mbere kwatanira na uni kindeto cietu. Twicokera ni ati nindi nja ya mwana wa kaeyo miaka 17 uria withirite nindi ukieragia wichiura maita athatu, ithi nethirite akiwatwa na bu nindi bwithirite bukia nyuma ya mwana uu kuwa kurwa kana ikumania na mpuro iria ethirite akiamukaira kuuma kiri ithe na kiama ba nyumba kumi. Nontu buria nindi ethirite akiuga ibwo bwatuma ikwa kienda wichiura, untu buria ethirite akierakia maita athatu. Na indi maabitha ba borithi barikitie kwithira baikaire ithe muciari mpini aria kinya bamwikitie ndene agietera kwikwa kotini. Akithetera nwe ethirite akiuga mwana uka kuria cukuru, nwe mwana akiuga akingirwe bisi. Indi untu ithe amunenkera, ethira akimura. Mwandiki wa ndeto Martin na kwithira aitwa yacio. Muntu umurume umwe neekiritwe ndigi na aciari bake, mwekuru wake na nkinya arua ng'ina kuuma mbari cia Kimuchumbi mwanka gituo kia borichi kia Mitheru. Ubu i nyuma ya kuburithia nthaki yake ya ukuru bwa mianka 17 akuru ba nyumba kumi kuuma ntuura ya Kiamuchumbi wandi ya Mitheru kiri gicigo mbunge kia Mara. Umuthi ga twejite nontu bwa kiugo ati mbura ni necuritie na ni athire athura mono, ariwa ni nyumba kumi athi, auma mucii athi ecuria mutini. Ni twa utuku uyu thaa 6 cia utuku, nirio twathiaga kumuruta mutini, na nyumba kumi niyo yamurire, ejite na kiboko. Nyaginyo, amuringa iboko nyaginyo itano. Ndona mwana agakua. Ndamwira nkathi cukuru runi. Nkuthi cukuru runi ndengwa. Nkwengwa nkwinuka muciari auga atiri ndi guncokia cukuru. Utuku uu wa Monday, kwi Monday riu, antumira nyumba kumi. Nyumba kumi beeta bandia, nyumba kumi eeta andia mono kinya ndegua ntibaterie kwithirwa ndi ndino kethirwa nibu muciari wakwa akunduthira uguo. Kuringana na aciari ba muntu murume uyu aturaga abubite kamwana gaku, na ntugu inu atenda nkinya gutambua mukuru mwene mucii uyu. Ni ndathurire mono ri nyumba kumi yejire, eja ona atamburie kiuria na ndi mwene mucii, ambiririe kuria Brian, na ndamwira ni atigane nawe, arega. Ndamwira atigane nawe, atigane na Brian, arega, ambira onani no andumie. Riu ndienda nyumba kumi, Brian athi cukuru, athie athome, nontu ni eguja akithoma. Kuumania na mpuro enu, kamwana gaku kanenkeretwe ya katheti na nyenje karacugia gwichuria maita mathatu. Untu bura ng'ina muciari akuuga ibwamwankanire nontu bura muciari atabatiri kurutha. Magita mau ni beejire na beeta mwana, na bataumbire kuuria mwana na atia aruthite, bo beukirie o atua na kwambiria kuria mwana, na ni baarire mwana, na ndegua ururu, na bamuthaika, nekarua furoni ndi, na ndegua ndi ta muciari, ndegua uchungu munene sana, ni nyumba kumi itikurumira sheria, itikurumira gioto iguru ria mwana wakwa. Mucii uyu bariuga muntu murume uyu wa ukuru wa mianka 45 nabatiri nkinya kunenkerwa nthinja kenda ombanwa kwimenya. Nkauga atiri, ninkwenda kioto giki gikinyanire, na nikenda family yakwa igie na thayu, ona ni ngie na thayu. Ndiendaga athomithue nda, just ka discipline. Karia agatura aririkanaga, ka discipline special. Karia ona wakathikiria ugu, ona akegua atibatie gucokera mauntu mama, eukie family yae ta i family, na akamicokanagiria. Niu buria ndegua akiuga kuu, aurua kethirwa mwana uu ni anyunyaga bangi. Auga, "We ni Sabueli ugitaga atia?" Erwa, "Hapana, uga nteto iria nontu mauntu ma mwana gwi muciari niguo ubati kumenya." We auga, "We ni nteto cia Sabueli." Riu nukumenya nabo barega mauntu mau. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.